Nyob zoo ib tsoom phooj ywg qaib sib ncaws txhua leej txhua tus yom, zoo siab hnub no peb rov sib ntsib dua na. Tus nej ntsia ntsoov no yog ib tug qaib mab lob, tus yog me nyuam phab mab na. Tus no yog muab npe hu tias nplais taw xob tua no na. Rau qhov tias nws cov nplais taw no mas ncaws qaib mas qaib muaj ntsis ceeb thiab qaib muaj ntsis xes no na. Ces nws phab ko taw no mas yeej tseem ceeb thiab ntaus pab mam li peb plaub nas this xwb mas lawv yuav tsum dhia ib plhaw ib plhaw no na. Ces tus nplais taw xob tua no ib tug mab lob, ib tug mab lob liab xim liab. Tus no kuv cia ua lau qaib cog tsuam maum xwb na, rau qhov hais tias nws kuj tsis zoo zoo nraug es txaus nyiam thiab ho tsis phem phem thiab, tab tom haib haib ho nws xim maib lais mus kev sib ntaus sib tua ntawd, sib peg, sib dob sib rho siav ntawd mas kuv kuj nyiam kawg nkaus na. Ces kuv thiaj xav hais tias kuv tseem tab tom mus nrhiav tau ib tug me nyuam nkauj qaib phab mab es taw dub doog es nyaum nyaum ho nrawm nrawm kaus thiab no ces kuv tseem coj los ces tam sim no kuv yuav cia tus lau no los mus tsuam rau tus me nyuam poj ntawd kom tau cov noob es zoo li sib txuam lawm kom haib tshaj plaws na. Ces tus no kuv yog tso ua lau qaib cog xwb kuv tsis muag na tus no na. Es qhia rau sawv daws txhua tus li no xwb peb saib ua si xwb na.